Рӕсугъд сты Ирыстоны хӕхтӕ. Хуссарырдыгӕй дӕр ӕмӕ цӕгатырдыгӕй дӕр. Фӕлӕ рӕсугъддзинадимӕ иумӕ ӕгъатыр сты. Уый афтӕ куы нӕ уаид, уӕд Джусойты ӕнӕхъӕн хъӕуӕй зӕй нӕ фӕластаид. Масхарайы та ӕнӕхъӕн бинонтӕ нӕ бабын кодтаид. Ӕмӕ цал ахӕм хъуыддагӕн сты нӕ адӕм ӕвдисӕн. 1990 азы 16 февралы уыдон дӕр тындзыдтой ӕмӕ нӕ зыдтой, хохӕй сӕм урс ӕмӕ уазал удхӕссӕг кӕй рагӕпп кӕндзӕн ӕмӕ сӕ йӕ быны кӕй ассӕнддзӕн, сӕ царды фӕндаг сын цӕстыфӕныкъуылдмӕ кӕй аскъуындзӕн. Уыдон тындзыдтой ӕмӕ нӕ зыдтой, кӕй тындзынц мӕлӕтмӕ. Уыдон, уыдон та уыдысты не мбӕстӕгтӕ Коцты Григори ӕмӕ Сагкаты Валери. Сӕ дыууӕ дӕр тындзыдтой цӕгатмӕ. Сӕхи уды хӕрзӕбонӕн нӕ, сӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Коцты Гри, хафт йӕ хуыдтой фырбуцӕн нӕ адӕм. Сӕ ныфсытӕй иу уыд. Уый тагъд кодта, хӕстӕй ӕфхӕрд ӕмӕ фӕлмӕцыд ирон адӕм сӕрибардзинадыл тохы ӕххуысмӕ ӕнхъӕл кӕцӕй сты, уыцырдӕм, цӕгатмӕ. Уый тагъд кодта, цӕмӕй та истӕмӕй феххуыс уыдаид не мзӕххонтӕн, цӕмӕй та сын истӕмӕй фӕтыхджындӕр кодтаид сӕ ныфс. Нармӕ хӕстӕг сӕ машинӕ ӕрлӕууыд. Цалдӕр боны дӕргъы хӕхтӕ цы бирӕ зӕйтӕ рацыд, уыдон сӕ кӕнон бакодтой. Гри ӕмӕ йе мбӕлццӕттӕ рахызтысты машинӕйӕ. Иу чысыл аразӕй къордӕй, йемӕ Сагкаты Валери дӕр. Ӕмӕ сӕм растдӕр хам ӕнхъӕлмӕ каст фыдбылыз. Миты зӕй афтӕ ӕвиппайды ныххӕррӕтт кодта, ӕмӕ урс мӕлӕт сӕ дыууӕйы дӕр ануӕрста йӕ быны. Ӕххуысмӕ сӕм фӕзындысты ӕндӕр бӕлццӕттӕ. Гри ӕмӕ Валери разындысты иуыл фӕстагмӕ дӕр. Хъыгагӕн, сӕ дыууӕ дӕр удмидӕг нал уыдысты. Афтӕ ахицӕн сты а дунейӕ сӕ адӕмы ӕцӕг патриоттӕ Коцты Гри ӕмӕ Сагкаты Валери. Коцты Грийӕ чи зыдта, уыдонӕй дыууӕ ничи зӕгъдзӕн ууыл, ӕмӕ Грийы номдзургӕ адӕймагӕн фыццаджыдӕр йӕ сӕры кӕй сӕвзӕры лӕгдзинад ӕмӕ ӕвзыгъддзинады хъуыды. Йӕ цӕстыты раз кӕй ауайы райгуырӕн адӕмыл ӕнувыд ӕмӕ сӕрхъызой адӕймаджы сурӕт. Диссаг у цард. Йӕ фыдыбӕстӕйыл, йӕ райгуырӕн адӕмыл ӕнувыддӕр чи вӕййы, уыдонӕй бирӕ фылдӕр бадомы цард дӕр ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр. Бадомынц ӕмӕ йын байсынц суанг йӕ цард дӕр. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн фӕзӕгъынц, мӕлӕт фыццаджыдӕр хуыздӕрты равзары, зӕгъгӕ. Нӕ номдзыддӕр спортсментӕй иу. Уый райгуырд ӕмӕ схъомыл нӕ горӕты. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый ӕнтысгӕ каст фӕцис Тбилисы тренерты скъола. Ссис уӕззау атлетикӕйӕ СССР-ы Цӕдисы ӕмбырдгонд командӕйы уӕнг. Ацы рӕстӕджы уый дыууӕ хатты ссис СССР-ы Цӕдисы чемпион, рамбылдта хӕлардзинады кубок дӕр. Косты Гри ныууагъта стыр фӕд Ирыстоны бындур сӕвӕрдта ӕнустӕм Ирыстонӕн. Ирыстонӕрдон иунӕг хъӕбул уыдис. Мӕ фӕнды зӕгъын, куыд спортсмен афтӕ фыццаг ирон спортсмен кӕцы уыдис Советон Цӕдисы фыццаг чемпион куыд ирон лӕг, афтӕ. Дыууӕ хатты рамбылдта Советон хицауады уӕззау атлетикӕйӕ. Советон хицауады сконд ӕмбырдгонд командӕ уыдис уӕззау атлетикӕйӕ. Ӕмӕ куыд спортсмен, афтӕ ӕмбал нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕ уарзтой Советон Цӕдисы ӕмбырдгонд командӕйы чидӕриддӕр уыдис, уыдон ӕвӕрстой тынг хорз ӕмӕ хорз ӕмгар уыди. Куыд адӕймаг уыдис, ӕмбалӕн нӕ уыди, уӕздан, йӕ нациуарзон адӕм. Мӕ сӕ адӕмимӕ ӕмбӕлдис Ирыстонӕй дарддӕр, уыдонӕй уарзтой тынг бирӕ. Мӕ алы сӕрд дӕр ӕрсыдысты ӕмгӕрттӕ, мӕнӕ Советон Цӕдисы ӕмбырдгонд командӕйы сывӕллӕтты декайы спортсментӕ олимпион хъазты чемпионтӕ уыдон-иу ссыдысты сӕмӕ Гриимӕ сымбӕлы иу къуыри мӕимӕ аныхас кӕнын ӕмӕ ардӕм ссыдысты Хуссар Ирыстонмӕ нӕ сахармӕ. Ӕмӕ бирӕ ӕнтыстытӕ уыд йӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ сӕвӕрдта уӕззау атлетикӕйы мӕнӕ Ирыстоны Гри. Мӕ стыр спорт куы фӕци, уӕд йӕ райгуырӕн горӕтмӕ ӕрцыдис Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕмӕ райдыдта уӕззау атлетикӕ секцитӕ ӕрбакодта. Мӕ иу спортскъолам дӕр нӕ уыдис. Мӕ йӕ директор уыдис Уалыты Лёва. Кӕсы уыд тынг патриот Уалыты Лёва, уарзон хъӕбул. Уалыты Лёва дӕр директор уыдис. Мардӕм куы ссыд, бынат нӕ уыдис. Кӕм радыдтаиккой секцитӕ, уым бынат нӕ уыдис мӕн. Лёва рахицӕн кодта Гечъелкъон. Ӕмӕ сарӕзта мӕрдтын былласта фӕсивӕд. 1992 азы Коцты Гри кусын райдыдта Цхинвалы уӕззау атлетикӕйы скъолайы директорӕй. Уыцы аз ма ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ географион факультетмӕ ӕмӕ каст фӕцис ӕнтысгӕ. 1980 азӕй 1989 азмӕ та куыста уӕззау атлетикӕйы тренерӕй. Уый схъомыл кодта курдиатджын спортсменты ӕнӕхъӕн фӕлтӕр. Йӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн ис Европӕйы чемпионтӕ, СССР-Цӕдис ӕмӕ дунейы рекордсментӕ, СССР-Цӕдисы иу къорд мастеры. Бирӕ фӕсивӕд схъомыл кодта Гри. Ӕз ӕм мӕхӕдӕг дӕр сидтӕн, уӕззау атлетикӕйы секцимӕ мӕм сидтӕн. Мӕ рагсом райдыдта фараст сахатыл, мӕ изӕры авд сахатмӕ уыдис залы. Мӕ тренировкӕтӕ кодта ӕмӕ хъомыл кодта Ирыстонӕн сомбон фӕсивӕд. Схъомыл кодта уже спорты дӕснытыл нал бирӕ спорты дӕснытӕ схъомыл кодта. Гуырдзыстоны чемпионтӕ схъомыл кодта. Се хсӕн уыдис дыууӕ ӕфсымӕры Дзасохтӕ, Мишик, Вова. Мӕнӕ нӕ премьер-министрӕй куы куыста Гӕбӕраты Вячеслав, фӕсномыгӕй мах мгӕрттӕ стӕм нӕм хойӕнӕм Байя, Галанты Отар, Галанты Леонид. Бирӕ спорты дӕснытӕ схъомыл кодта. Йӕ учениктӕй Медой Талик уыдис дуне рекордсмен ӕвзӕнгты хсӕн. Йӕ ученик Косты Валера дӕр цалдӕр хатт мировой рекорд сӕвӕрдта ӕвзӕнгты хсӕн. Ахӕм, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кодта Косты Гри. Минфарсы нывӕдздыккӕгӕм азы уый ӕвзӕрст ӕрцыд сӕрмагонд уавӕрты хъуыддӕгты ӕххӕст кӕныны фӕдыл обл ӕххӕсткомы сӕрдары хӕдивӕгӕй. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ гуырдзы цы ӕнӕмсӕр хӕст расидтис, уым та ссис райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы раззагонты фыццӕгтӕй сӕ иу. Йӕ ученик уыдтӕн спортӕй. Мӕ тренер уыдис. Мӕнӕ Фоса девятый уже квойтуизмӕ уже хъуыддӕгтӕ куы бамбӕрстон, куыд уыдис уыдис. Ӕмӕ тыбы кӕн бойттон школа боксайы. Кирина бойто тыбы кӕнын. Чойтус сӕвдысты йогъ лӕппӕ, стетус котускай бойто тыбы кӕнын. Сте уже 90 91 года вӕд уже отряд сарӕзтам. Криви дывӕ золлӕг тынг. Ӕрмӕст спорты нӕ, фӕлӕ Хасан йӕ йӕ командовский способность, йӕ уӕздажинад рабӕрӕг ис мӕ тыхст куы уыдис уӕд. Йӕ иу бакаст дӕр, йӕ иу ныхас дӕр ӕмбӕрстон. Куы федта, зӕгъгӕ, Ирыстон тыхсы, Ирыстоныл нӕхӕдӕг федтон, знӕгтӕ ӕрбастысты ӕмӕ ӕртымбыл ласта. Ай ӕнувыд уыди йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ ӕртымбыл ласта йӕ ахуыргӕнинӕгты, ӕртымбыл ласта Ирыстоны стӕлттӕ хъайтар лӕппутӕй ӕмӕ Ирыстоны уарзон хъӕбултӕ чи иттӕг уыди, сӕ уыдон иууылдӕр ӕрбастысты Гӕрийы Гӕрийы размӕ загътой, зӕгъгӕ, мах стӕм дӕ фарсмӕ, ӕри мӕ Ирыстон бахъахъхъӕнӕм. Мӕ Гри бамидӕг ис, мӕ Ирыстон бахъахъхъӕдта. Абон ма нӕ Ирыстон Се хӕдбардзинад ӕрхаста ӕмӕ сӕ хӕдбардзинады сӕрӕн нӕ хъӕбултимӕ уыд нӕ мастӕй ӕмӕ размӕ тырнӕм ӕмӕ размӕ сӕвӕм ам Грийӕн стыр бирӕ хайбавӕрд Ирыстонӕн сӕрибардзинады тыххӕй. Вот вӕййӕм афтӕ вот йӕ хъӕбултӕ, дыууӕ хъӕбулы ис, хӕусон дыууӕ хъӕбул мӕнӕ ма скъоламӕ цыдысты, мӕ сӕ Грийӕ фӕрсӕй нӕ уагъта. Йӕ къордмӕ сӕ ӕрбакодта мӕ хъахъхъӕдтой Ирыстоны иу-иумӕ. Ахӕм патриотизм, ахӕм хъайтар, ахӕм ӕнувыд уыди йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Вот бирӕ фӕндыди саразын, ӕмӕ йын нӕ бантысти бирӕ аразын. Грихуызӕн адӕймӕгтӕ косӕн байдайд нацийӕ нӕ рӕстӕджы, уӕд стыр фӕкъахырвӕн байда наци. Мӕ йын нӕ бантыстис сӕрӕн мӕнӕ ацы уӕззау уавӕрты рӕстӕджы. Мӕнӕ абон у 16 февралы, мӕ Гри ашы бон 16 февралӕй нӕ сурӕй ашыди мӕ стыр хъыг мӕ стыр уӕззаудзинад у Ирыстонӕн. Мӕ фӕнды ӕй зӕгъын, мӕ йӕ ном Грийӕн никуы басусӕг уыджини. Гри сӕрджени сӕрӕнбонтӕм сӕрынмӕ ирон лӕг уӕдмӕ. Тынг фӕлмӕн уыдис не хсӕн, фӕлӕ хъуыддаджы мидӕг та уыди тынг домаг йӕ ныхасӕн дыккаг ныхас никуыд нӕ загътам. Загъта хъӕуы, уӕдӕй зыдта, кӕмӕн ӕй хъӕуы журынмӕ, кӕй хъуамӕ арвита. Тох уыдис, стӕр хъуыддаг уыди, уӕддӕр загъта, мӕнӕ сымах хъуамӕ сыстат Тосиатмӕ, саразат куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ иу адӕймаг никуы загъта, нӕ къорды лӕппутӕй Грийӕн ды раст нӕ дӕ. Уый тыххӕй ме зыдтам, что ашы лӕг шы зӕгъы мӕ саразын кӕны, уый зоны. Мӕ иу нӕ хъуыддаг алы хатт дӕр ашы дирӕ сурмӕ дзӕбӕх фӕрсы. Едын бӕргӕ абон дӕр нӕ суры куы уыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны сӕрд дӕр цъус ӕндӕр хуызӕн уыдаид. Уый тыххӕй ма хуызӕн адӕймагмӕ хъуыстаиккой йӕ ныхасмӕ, йӕ фӕдыл сыдаиккой. Ӕрмӕстдӕр стыр удыхъӕды адӕймагӕн у йӕ бон рауӕлдай кӕна йӕ цард йӕ райгуырӕн бӕстӕйы, йӕ раттӕг адӕмы сӕрвӕлтау. Хъахъхъӕна йӕ афтӕ, Коцты Грийӕ куыд хъахъхъӕдта гуырдзыйы агрессийы райдианӕй фӕстӕмӕ. Растдӕр уыцы хӕсты ссис йӕ адӕмы ныфс. Уӕдӕ ссис алкӕмӕн дӕр хион, сӕ сӕрхъызой. Сырды йӕхӕдӕг уыди хорз фыд. Уый тыххӕй мӕ йын дыууӕ кӕстӕр лӕппу уыдис, махӕй кӕстӕрдӕртӕ уыдысты. Мӕ сын сарӕзта график, абон хъуамӕ Росиа Сосик, сом Росиа Евгений Алан. Дыууӕ иумӕ никуы уагътой. Мӕ къордмӕ, допустим, афтӕ чидӕр ӕрбацыди ме фсымӕртӕ сты, уӕддӕр иу цӕн ӕрбауагъта. Мӕ иу хатт уыдис ахӕм хъуыддаг. Балтамӕ ӕрбатахти Гуырдзыстонӕй вертолет. Мӕнӕ лӕппутӕ ссыдысты уырдӕм, ну, алчидӕр ӕй зоны, уыцы вертолеты хабар сӕппӕрстой йӕ. Мӕ уый фӕстӕ кӕрзы хӕрынмӕ бацыдыстӕм мӕ Гримӕ чидӕр фӕзылдта, лӕппутӕ, дам, ныццагътой. Ой, нӕ размӕ ссыдис уырдӕм ӕмӕ Поткнеты хъӕуы нӕ лӕппутӕй дыууӕ ӕфсымӕры нӕм уыдысты мӕ уый уыцы бон иу нӕ зыдта, сӕ мады сӕ мады хо уым сырдимӕ нӕ уырдӕм кӕрзы хӕрынмӕ фӕхуыдтой. Мӕ ӕз зыдта хосы лӕппуйы мады хойы хӕзар у, фӕлӕ нӕ зыдта, что иннӕйы ӕфсымӕр у мӕ. Уый дӕр куы ралис-балис кодтам, афтӕ куы змӕлыди хӕзары. Уӕд афарстам, ой, то дам дын шибовӕ мӕ дам. Уый шибовӕ уый дӕр дам, афтӕ ӕфсымӕр дам нӕ, тынг смӕсти. Мӕнӕн дам йӕ бон иу се нӕ загъта, дам хӕзарӕй дыууӕ ӕфсымӕры нӕ уагътон мӕ курдмӕ. Хуыцау дам бахизӕд искӕлджисты фыдбылыз куы ссӕуӕд, сӕмӕй ӕмӕ мӕ фыдӕн иннӕ дӕр баззайа. Ахӕм хъуыдытӕ-иу уыдис алкӕй дӕр. Нӕ ӕвзӕрста алкӕмӕ дӕр йӕхи подход-иу ссардта алкӕй адӕймагмӕ дӕр, йӕ къордмӕ кӕста. Куысты Гримӕ базонгӕ дӕн ӕз мӕхуыдтӕг лично ӕфсадӕй куыддӕриддӕр ссыдтӕн, афтӕ. Ивӕд уыдис ахӕм рӕстӕгмӕ гуырдзиӕгтӕ уыдысты горӕты. Ӕз ӕфсадӕй ивӕд ӕрсыдтӕн горӕтмӕ, ӕрбахызтӕн ӕртӕ ерын Шанхай кӕм хонынц, ам куыддӕрты ӕрбахъуызыдтӕн, в общем. Мӕ лӕппутимӕ баиу дӕн, мӕ цӕ фарстон зӕн, куыд кӕнӕм, цы кӕнӕм, дарддӕр нӕ хъуыддӕгтӕ куыд уыдысты мӕ ивӕд лӕппуты хсӕн ахӕм къордтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ ӕртымбыл уыдаиккой. Алы районы дӕр йӕхи ӕвӕццӕ пикеттӕ хуыдтой. Алы районы уыди йӕхи пикет. Кӕрӕдзи чи зыдта, уыдон иу ӕртымбыл сты, ӕхсӕвгӕттӕй фӕлӕууыдыстӕм постыты. Мӕстӕй уже гуырзы горӕтӕй куы хизын кодтам ӕддӕмӕ, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, мӕ хъуамӕ стӕр къордтӕ сарӕзтаид нӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй мӕ джы хъуамӕ уыдаид порядок ӕфсӕддон мигӕнӕнимӕ адӕмы дыстӕм. Мӕ ӕз бахатыдтӕн, ӕвӕд кӕй суры схъомыл дӕн, уыцы адӕймагмӕ Бестауты Баламӕ бахатыдтӕн зӕн, Бала зӕн, афтӕ у мӕ зӕн, уынгтӕ кӕдмӕ рахау-бахау кӕндзыстӕм мӕ зӕн, исты къордмӕ мӕ бакӕн мӕ зӕн, ӕз дӕр уын мӕ хайад исон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ знагы ныхмӕ лӕууын. Мӕ мӕ ракодта, мӕ мӕ базонгӕ кодта куысты Гриимӕ. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын, афтӕ кабинетмӕ мӕ бакодта мӕ мын загъта, Гриамӕ фенын кодта мӕ, афтӕ ашы лӕппу, дам, мӕ суры схъомыл и мӕ, дам, ӕй зонын, куыд у йӕ сӕрд, цы хуызӕн адӕймаг у, цы гъдауыл хӕст у. Мӕ Косты Гри куы байхъуыста, уӕд афтӕ лӕг, дам, немӕ мӕ, дам, мӕ суры уыджынӕ. Ӕвӕдза фӕстӕмӕ уыдтӕн ӕвсы къорды, Грийы къорды кӕсы фӕхӕссыдыстӕм знагы ныхмӕ, кӕсы уыдыстӕм алы хъуыддагы дӕр Ирыстоны зӕххыл. Мӕхъӕлы хӕсты июнг цыфӕнды хъуыддагы дӕр фӕстӕ никуы фӕлӕудыстӕм. Мӕ Грийы хорздзинад ӕвӕд уыдис ӕрмӕстдӕр ӕй мидӕг дӕр мӕ иу кӕстӕр фӕлтӕрӕй нӕм чи уыдис, уыдон-иу размӕ никуы уагъта. Уыдонӕн-иу дзырдта, сымах-иу лӕуут, сымах лӕуут, мӕнӕ уал иннӕтӕ ахицой, мӕ уал бакӕсой, куыд сты хъуыддӕгтӕ, стӕй кӕд хъӕуы, уӕд сымах дӕр ахицдзыстут. Ӕз уыдтӕн ӕппӕты кӕстӕртӕй сӕ иу нӕ къорды. Иу ӕртӕ лӕппуйӕ уыдыстӕм, афтӕ кӕстӕр чи уыдыстӕм. Ну, кӕстӕр дӕр куыд уыдыстӕм, 20 азы мыл ссыдис, 20 азы, имӕ 20 азы бахызтӕн. Мӕ маджы уыдис иу ӕртӕ лӕппу, ахӕм возрасты чи уыдысты мӕ. Уыдыстӕм йӕ фарсмӕ. Чумамӕ дӕр хъуыстам, кӕдӕм-иу ныззагъта, уырдӕм-иу къахсӕф кодтам алы ранмӕ дӕр. Фӕстӕмӕ никуы акастыстӕм, хъуыды дӕр никуы акодтам, саразӕм исы хъуыддаг, ма саразӕм. Кӕд нын Гри загъта, хъӕу саразын, мӕн афтӕ саразут, уӕд-иу ӕй арӕзтам. Дыккагӕй дӕр ма Зӕджан Хауимӕ Гри къорды уыдис алы хатт дӕр тынг ӕгъдау. Тынг стыр ӕгъдау хистӕрмӕ кӕстӕры хсӕн. Махӕн никуы нӕ уыдис хиуал мидӕг ӕвсы ӕвзӕрдзинадмӕ кӕрӕдзимӕ ма байхъусӕм, кӕрӕдзи ныхас ферох кӕнӕм, кӕннод кӕмӕ дӕр нӕ цыдӕр фӕнди, мӕ йӕ нӕ сырӕзтис кӕннод цыдӕр. Алы хатт дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕудзыстӕм. Афтӕ рӕсугъд уыд йӕ зарджытау Сагкаты Валерийы цардвӕндаг дӕр. Валерийы амардӕй ирон культурӕйыл ӕрцыд уӕззау зиан. Уый йӕ цардӕй ацыд, йӕ курдиаты тӕккӕ дидин рафтыдыл куы уыд, уӕд. Фонджмӕ сӕжоз рощыдис, Ирыстонмӕ куы рбайхъуысти, зӕгъгӕ, фӕхъуыдысты, бабын сты Сокаты Валери ӕмӕ Косты Гри. Уыдон сӕ чыбырсӕрды стыр фӕд ныууагътой Ирыстоны историйы. Сокаты Валерийӕн уӕлдай ӕнтыстытӕ уыдис аивады. Ӕмӕ зыдтой, куыд композитор, куыд зарджытӕ хӕсгӕнӕг, бард. Тынг ӕй уарзтой нӕ адӕм, чи йӕ зыдта, уыдон. Мӕ абоны онг дӕр тынг уарзынц. Валерийӕн ӕрдз схӕлар кодта зарӕггӕнӕджы арфиаг курдиат. Къаннӕг лӕппумӕ уӕд афтӕмӕй фӕбӕрӕг сты музыкӕмӕ, зарды аивадмӕ йе стыр ӕвзыгъддзинӕдтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Валерийӕн зарӕг йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ кӕй ссис йе мбӕлццон. Ӕмӕ йын уый ӕххуыс кодта царды ӕппӕт зындзинӕдтӕ ныссӕттынӕн дӕр. Ирон именно вокалон аивады тыххӕй нӕ, уый стыр къух бавӕрдта Валера Саккатынӕ, уымӕн ӕмӕ йын уыдис ахӕм уникалон хъӕлӕс нӕ, ахӕм хъӕлӕс ӕвӕццӕгӕн абон дӕр зын ссарӕн у. Зӕгъӕн мӕнӕ Ирыстоны нӕ, чи зоны, фӕлӕ йӕ ис Уырысы зӕгъын хъӕлӕстӕ ис. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕлӕс уыдис ӕмӕ афтӕ зӕрдӕбынӕй ссыдис уыцы хъӕлӕс ӕмӕ адӕммӕ хъусджытӕ йӕхимӕ ӕрхъусын кодта, зӕгъын ӕй хъӕуы ӕмӕ разы дӕн, что абоны онг дӕр бӕргӕ махимӕ куы уаид, фӕлӕ ацы ӕвирхъау ми ӕрцыдис растдӕр фондзмӕссӕдз азы размӕ нӕ хъайтартӕй сӕ иумӕ Гриимӕ зӕймӕ фесты ӕмӕ бӕргӕ зӕгъын ӕй хъӕуы, куы баззадаид нӕ, уӕд ма нын бирӕ хорз цыдӕртӕ сарӕзтаид Валера, нӕ хорзарджытӕ. Мӕнмӕ дӕр-иу бирӕ хатт иу хӕдзары сарӕзтам, мӕнӕ Исахъ зӕронд хӕдзар кӕм ис, ӕртӕ уӕлладзон хӕусы хӕдзары сарӕзтам иумӕ. Мӕ гыццыл лӕппу, мӕнӕ кӕстӕр уыди, мӕ гыццыл лӕппуйӕ базыдтон, фӕрсыдысты, уӕд йӕ мады мӕгуыр куыста уборщицӕйӕн ӕмӕ гыццыл мӕгуыр лӕппу рахызти Риджа тынг мӕ мидӕг дӕсаздзыд. Ӕмӕ стӕй Шолдар азы рашыдис. Неужели сыхӕст иу сӕрдӕс ӕмӕ мӕ быны сыгъдис второй этажы, нӕ иу этажы, фӕлӕ угловой хӕдзарофтӕ. Мӕ райсом раджы хъусын зард. Ӕцӕг популярон зарӕг кӕнӕ уыди Том Джонсы уыцы рӕстӕджы. Мӕ хъусын мӕ зары, хъусын ӕмӕ зары Том Джонсы зарӕг хъуысы нӕ сопровождение. Мӕ уодисӕгӕн хъуыддӕзӕн хай чи у. Бӕгфӕси зарӕг, ну уже фӕхатыдтӕн, йӕ режиссер радардта гошка. Нӕ кӕсын мӕ фӕлӕ розен хайды зарыдта. Сӕрмӕ скосдивӕ. Уже мӕз уже заргӕ кодтон айзалды варта институтны оркестры дисмӕ. Мӕ Мӕ зӕндӕуттӕ худон. Мӕ куыд куыд дзӕбӕх сӕвзӕрӕн. Зӕнтовай тӕккӕ райсун абсурдӕскӕ мӕ сӕвгӕр репетициямӕ. Мӕ сзӕгъӕн кодтон эстрадамӕ вообще. Афтӕ куы зӕгъӕм, Мӕ иннӕ бон акодтон репетициямӕ, лӕппутӕн байхъусын кодтон. Ӕмӕ дисы, ходисы ныххаудысты. Хӕзгыцы лӕппуйӕн ахӕм ӕстырмӕ бӕрзондмӕ колоритон хъӕлӕс кӕсӕй. Кӕсӕй ӕрдзӕй хӕй хъуамӕ зӕгъон ӕвзӕр факт уыдис. Мӕ хеуӕдӕй фӕстӕмӕ райдта репетициямӕ сӕ махмӕ. Мӕ райдта зарын. Зарӕг Валерийы хъуыдис уӕлдӕфау. Ӕнӕ зарӕгӕн цардад нӕ кодта. Ӕмӕ Валерий зарыд алы ран дӕр. Скъолайон изӕрты, уынгты, йе мбӕлтты хсӕн. Встретился я с ним еще до того, пока начал заниматься музыкой, потому что он попал к нам в дом благодаря моему отцу, который занимался с детьми в школах, учил их петь. И вот Валера, как самородок и привлекший к себе внимание, часто бывал у нас дома и не был обделен вниманием моего отца, как талантливого, одаренного ребенка. Вот тогда я видел Валеру, с ним познакомился у нас дома, куда отец его приводил пообедать, покушать, потому что Валера нуждался, нуждался и материально, и нуждался во внимании таком мужском, потому что он рос без отца, его воспитывала мать, далеко не богатая женщина, которой приходилось трудиться не покладая рук, чтобы поднять своего сына. Стыр ӕхсызгонӕй архайдта Валерий аивадон хихъӕппӕрисон къордты. Стыр ныфс дзы ӕвӕрдтой ирон аивадуарзджытӕ ӕмӕ сӕ фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодта. Уый уыдис вокалон-инструменталон ансамбль Айзӕлды рӕбинаг цӕджындзтӕй сӕ иу. Вокалон-инструменталон ансамбль Бонвӕрнон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды хуыздӕр зарӕггӕнджытӕй сӕ иу. Ацы дыууӕ ансамблы уӕлдай тынгдӕр райхӕлди курдиат. Уый семӕ ӕрзылд уӕды Советон Цӕдисы къуымты ӕмӕ-иу алы ран дӕр йӕ диссаджы зардӕй стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта аивад уарзджытыл. А следующая наша встреча произошла в 1982 году, когда я уже был руководителем ансамбля «Бонварон», и Валера пришел устраиваться на работу. Я его уже тогда знал как певца, потому что он уже не раз проверялся и принимал участие в ансамбле «Айзалт». А потом уже пришел устраиваться на работу в Бонварон. Ну, естественно, мы уже его знали и, приняв на работу, конечно же, не пожалели об этом, потому что он обладал незаурядным голосом, прекрасным диапазоном, прекрасным окрасом своего тембра голосового, что пошло на пользу и нашему ансамблю, и вообще я думаю, что его появление, его рождение и то, что он был нашим соотечественником, мы должны этим гордиться и всегда о нем помнить. Его прекрасный голос, его прекрасные песни, его многогранность и я хочу сказать, что многогранность в том, что он прекрасно рисовал, писал стихи и никогда не ленился поделиться своим искусством и своим даром Божьим с людьми простыми, не только со сцены. Он мог прийти и в больницы, и попеть для больных в фойе, мог встретиться с детьми в детских домах, в интернатах, что он с удовольствием делал, и всегда люди были ему благодарны, что говорит о его человечности. Валери бирӕ куыста йӕхиуыл. Минфарсы ӕвдайӕвдӕм азы Валери хайад райста политикон зарӕджы Пицундайы республикон фестивалы ӕмӕ ссис йӕ лауреат. Сӕ цӕстыл ӕрӕвӕрдтой зарды аивады хуыздӕр дӕснытӕ. Валерийы къухты ӕфтыд иу ӕнтыст иннӕйы фӕдыл. Адӕмӕй иу къух бакӕнӕн нал уыдис нӕ горӕты концертон залы авторон концерттӕй куы лӕвӕрдта, уӕд. Адӕм-иу ӕй сценӕйӕ нал уагътой. Уый куыд ӕххӕст кодта зарджытӕ, афтӕ ӕвӕццӕгӕн никӕмӕн ӕнтысти. Ӕмӕ уый ӕвдыста йӕ уӕлдай уарзт аивадмӕ дӕр ӕмӕ йӕ адӕммӕ дӕр. Ирыстоны сӕрвӕлтау тохты гуырдзиаг фыдгӕнджыты къухӕй чи фӕмардысты, уыцы лӕппуты маст ын йӕ зӕрдӕ ӕхсыдта ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ ссардта ахӕм цымыдисон зарджытӕй, куыд Дзӕнгӕрджытӕ, Фӕдис, Мады Майрӕм ӕмӕ ӕндӕртӕй. Цӕгъдынц фӕдис, дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Цӕгъдынц сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ батайдзӕн йӕ фӕд. Цал зӕрдӕйы ахуыссыди Ирӕн. Нӕ сонт лӕппутыл нал скӕсдзӕн хур. Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ саутӕ скодта. Сӕ тӕригъӕдӕй сӕ зӕрдӕ ныддур. Сагкаты Валери канд зарӕггӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма фыста зарджытӕ ӕмӕ музыкӕ дӕр. Цагъта гитарӕйыл ӕмӕ ӕххӕст кодта йӕхи фӕсзарджытӕ дӕр. Валерийӕн уыдис тыхджын ӕмӕ иттӕг ӕхцон хъӕлӕс. Ирыстон дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕтты, нӕ бафыстон сӕтты. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Йӕ зарджытӕ тынг популярон уыдысты, кӕй-иу сыххӕст кодта, уыдон. Ӕмӕ национ символтӕ райстой мӕнӕ йӕ зарджытӕ куыд Мады зӕрдӕ, Мӕ Ирыстон, абоны онг дӕр сӕ мысынч мӕ сӕ зарынч ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Стыр пълантӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн, Валерӕйӕн йӕ аивады мӕ стыр къӕпхӕнтӕм схызтаид, фӕлӕ йын нӕ бантыстис. Махӕн йӕ ном уарӕм, йӕ асыдӕ фӕстӕмӕ йын мысӕн изӕртӕ уарзӕм, концерт-реквиемтӕ науагътам, диск ын рауагътам. Йӕ номыл уынг сывӕрдтой раздӕры Ждановы уынг. Фестивалтӕ ауагътам ӕмӕ йын ноджыдӕр лӕггад кӕнджыстӕм. Дарддӕр дӕр ын лӕггад кӕнджыстӕм. Ӕмӕ йӕ кӕд уже 25 азы йӕ удгос хъӕлӕс нал хъуысы, уӕддӕр ын йӕ зарджытӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ хъуыды кӕнынц. Ӕнӕгуырысхойӕ Сагкаты Валери уыд канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ уӕды СССР Цӕдисы хуыздӕр ӕрыгон зарӕггӕнджытӕй сӕ иу. Фӕстаг рӕстӕджы уый уыдис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы солист. Куы йӕ базыдтой йӕ ӕнтыстытӕ, уӕд ӕй хуыдтой куыд Цӕгат Ирыстонмӕ, афтӕ Уӕрӕсемӕ дӕр. Ӕмӕ алыхуызон фестивалтӕм-иу хайад иста. Ӕмӕ-иу ӕнтыстытӕ уыди ӕмӕ тынг цин кодта Ирыстоны аивад размӕ кӕй кӕны, мӕ кӕй парахат кӕны ӕрмӕст Ирыстоны адӕмы хсӕн нӕ, фӕлӕ ма дарддӕр. Йӕ амӕлӕты размӕ Валерий бадзырд сарӕзта швейцариаг зынгӕдӕр музыкалон фирмӕтӕй иуимӕ. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ уырдӕм фӕхуыдтаиккой. Фӕлӕ цы загъдӕуа хъысмӕтӕн? Йӕ балц уыдис уырдӕм нӕ, цӕмӕй ерын мӕнӕй райста мӕ Ирыстон абоны онг дӕр куыд ӕй зонут, афтӕ хъуыстгонд у ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр ӕмӕ йӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Ӕмӕ мӕ куырдта уыцы зарӕг ӕримӕ дам ӕз азарон, ӕримӕ дам ӕй туӕкъуыримӕ фӕстӕ фӕсидиотчӕгтмӕ. Фӕлӕ зӕгъын воля, ӕз куыд офторын, афтӕ мӕ ӕз дӕ фыссон, нӕ? Бадӕнӕй ротджынӕн зӕгъы. Хо, мӕ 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 ныхас сыххӕст кодтон, мӕнӕ канд уыцы зарӕг нӕ, фӕлӕ ма ноджы цалдӕр зарӕг балӕвар кодтон. Ӕмӕ сӕдис Зӕвджыхъӕумӕ мӕ студияйы, мӕ уым телевиденийы, радио, радиомӕ телевиденийы студияйы уже базыдтой уым йемӕ, базыдтой йӕ уже Валерийы. Мӕ записмӕ сӕдис, мӕгуыр. Ӕмӕ ныффыстаид уыцы зарджытӕ нӕ Ирыстон дӕр, нӕ Ирыстон уже ныффыста уый размӕ, фӕлӕ иннӕ зарджытӕ дӕр хъуамӕ ныффыстаид, фӕлӕ хъыгагӕн нал бантысти. Ӕрдз адӕймагӕн хъӕлӕс куы радта, нӕ, уӕд ӕй педагог дӕр нал хъӕуы. Очень приятно, что не забывают о прекрасном певце, о нашем соотечественнике, который оставил большой след в искусстве нашей республики. Очень жаль, что его с нами рядом нет, но его песни остались с нами, и мы с удовольствием их слушаем. И, конечно, желательно, чтобы будущее поколение, подрастающее поколение знало о Валерии Сакаеве, об его творчестве, хотя очень мало осталось и записей с его выступлениями. Но я думаю, что мы сделаем вывод, и уже для последующих людей, которые тоже в искусстве, не будем жалеть ни пленки, как говорится, не будем жалеть ни времени, чтобы запечатлеть их творчество, их труд и оставить как память хорошую для искусства и для нашего будущего поколения. А Валера пускай будет всегда жив в наших сердцах. Саггаты Валерийы ном дӕр ирд дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон аивады къӕбицы. Ӕмӕ йын йӕ рухс ном никуы ферох кӕндзысты, чи йӕ зыдта, йӕ аивадӕн ын чи табу кодта, уыдонӕй. Ирыстонӕн лӕварӕн радтай зӕрдӕ, Йӕ лӕггӕдтӕ йын бафыстай бӕлвырд. Ды баййӕфтай ӕрмӕстдӕр иу зӕрдӕхудт, Куы ныууагътай нӕ адӕмӕн дӕ хъыг. Ӕртӕ хӕзнайӕ буц уыдтӕ дӕ царды, Фыццаг дӕ чызджытӕй сӕрбӕрзонд хъӕр, Дыккаг ӕхсӕстӕнон Хуыцауӕй лӕварӕн, Ӕртыккаг райгуырӕн бӕстӕ Цхинвал. Дымгӕмӕ цырагъау ахуыссыд дӕ сӕр, Ӕрттивгӕ стъалы сӕвзӕрдис нӕ сӕрмӕ. Уӕларвӕй нӕм фӕхъуысы де нкъард зард. Цхинвал лӕппу Сагкаты Валерӕ. Цхинвал, Цхинвал, мӕ рухс дунейы уарди, Нӕ бафсӕстӕн ӕз зарынӕй дӕуыл. Мӕ хъӕбысы дӕ ӕз кӕнын мӕ мадау, Дӕ сурӕт зӕйы бынмӕ ӕз хӕссын. Бӕргӕ ма мады Майрӕмӕн фӕкуывтай, О мады Майрӕм, ма мыл сис дӕ къух. Дӕ цард куыд сыгъдӕг уӕд ӕнусты, Дӕ урс митингӕнӕй кӕлдзӕнис рухс. Дымгӕмӕ цырагъау ахуыссыд дӕ цард, Ӕрттивгӕ стъалы сывзӕрдис нӕ сӕрмӕ. Уӕларвӕй нӕм фӕхъуысы де нкъард зар. Цхинвайлаг лӕппу Сагкаты Валерӕ. Дымгӕмӕ цырагъау ахуыссыд дӕ сӕр, Ӕрттивгӕ стъалы сывзӕрдис нӕ сӕрмӕ. Уӕларвӕй нӕм фӕхъуысы де нкъард зар.